kalesia whapotong kerisiano Samoa. Ia o lo whangasolo ai tusi whaitau, le nei foi vai aso. Tusi whaitau mau mai le evangelia matai o lon tau pelusu wha. Au te whaitauina mai le whai upo e luas funma le iwa. E whaangata mai le whai upo e whas funma le wha. A ma vai atu le pōpanga o ia o na aso o na whaapongi sa ina lolea o le la. E le susulu mai foi, e le susulu mai foi le masina. E pa o foi fetu mai le langi, e lulu ina foi aua le langi. O na ilo ai lea i le langi o le whailonga o le atali i o le tangata. O na tau whaitangi tu i ai lea o i tu a inga uma o le langi. La tau te iloa tu foi le atali i o le tangata. Ua sau i ao le langi, ma le mana, ma le mamalu tele. Au ina atu foi e ia o ana angelu, ma le leo tele o le pū, la tau te whaapoto poto foi, ie ua filifilia, e ia mai matamatangi e wha, e a mata i le tasi tulu inga o le langi o i le tasi tulu inga. E outou matau lia le whata oto i le mati, pe a whatu a tutupu o na tātupu, ma matala mai o na lau, tau te loa ai ua lata le tau vela. Whape foi o tau, pe au tau loa, ia mea uma tau te loa ai ua lata ia, ua i whae tuto alava. Moni o te whai atu ia te tau, e le ma vai atu lava, le nei tūpulanga se i o mai nei mea uma. E ma vai atu le langi, ma le loro langi, o au upu e le ma vai atu lava ia. Au le aso, ma le ai tu aso e le iloa e se tasi. E le iloa lava e angelu i le langi, e le iloa fo i e le atali, una al tama lava. E pe ona po noa, e fa pea foi, pe a sau le atali i le tangata. O ai pe ona whaia i ona po, a le yo le lolo wala to ai mainu wala to faya va foi ma fa vanga o lava i le aso no ulu atu ai no i le va no le lo foi i la to ina se yo o le lolo ma ve se i la to uma e fa pe foi pe a sau le atali o le tangata o ia no po e ia le va o tangata e to lua e vele tasi, e tu ua le tasi. E olo whatasi whawhine e tō lua i le mea, olo ai seito, e a vele tasi, e tu ua le tasi. O lea iau tō mata ala ai, a wā tō te lei loa po le whea aso e sau ai, lo tō wali. Iau tō loa le nei mea, ana i loa e le matai o le ainga, po le fei tu po e sa wailinga oi. Po ana leo ina, ai le tu ua e ia lona fale ia e lia. O le mea lea ia outou nofo sa uni ai, a wā le tu aso tau te le mana tunatu ai. Sa waile atali o le tangata. Whamanuia maile nganga le atua i lo tātou whaitau ma whalongolongo ia nā whionga mai atu mau ia te ia lona lava vi inga nei se ia oile whawawau. O fia whao ngā ina le whai upo e whasfuru ma le wha, o le mata upu le luas furu ma le wha, ma le whaitaunga o le nei taeao, e a vea mata i ala o mawhawhonga whale nganga mo i tātou, o le mea lea, i outou nofo sa uni ai. A wā leitu aso tau te le mana tunatu ai. Sau ai la tali i o le tangata. Mele i outou nofo sa uni ai. Wā leitu aso tau te le mana tunatu ai. Sau ai la tali i o le tangata. Tus fai tau nei taeao lo whaau au ai pēr le tali ina e Jesu o le fesilia o na so. Pe on tatu falun longo ia i le aso nafi. Lo fesili so o Jesu, po le ale tu aso e. Solo ia e mea uma.
Ma le to iai se maa I lunga o le isi maa e pe on fetalai ai Iesu I le whai upu e lua o le mta upu lava lea. E nā ngā I tātou mawhawhaunga I le aso anaf. A leo wha matala Iesu le pōpua ngā ma le wha tā funa ina o le rolangi. Pe ao ina toia fio mai le atali o le tangata. A lo wha matala fo I Iesu le wha sao ina o I lātou o filfilia. Ma e o lo tu mau pelo lātou whatua tua I le tua pe ao o mai I aso. Lo whanga ngā Iesu ia a ta whaatusa e tau wha matala I o na so wha I longa o le ngā taanga ma le toe fio mai o le li. Lo whanga ngā Iesu le tala I le mati ma le tala whaatusa o le mati ma le tutongo a e o tātupo le mati e whai ma whatai moanga o aso e vela. Ai o lo wha matala fo I Iesu le whaatau nu ina I le tua o le lolo. Ona ua le ma whai lava ona suia o langa o tangata o le lalolangi tuai I le vaitau o noa. Whai longa ia. Lea ua whai loa I Iesu I ona so. E tau wha malamalama ai e iei whai longa e whai ma whaatai muanga o le toia fio mai o le atali o le tangata. E iei foi popo ngā e a fia ai o langa o tangata a e peitai o le teimi malei tu waso e a fio mai ai le alii le atali o le tangata e peo na fesili ai o na so. Le isi na te iloa. Merfitalai ngā Iesu a o le aso ma lea I tu waso e le iloa stasi. Le iloa lava e angelu I le langi o nā o lo ta malava. Mea lea I au tau mātala ai. A wa tau te le iloa po le whea I tu waso. Sau ai lo tau ali. Nisine o onga o lo wha matala I Iesu I le vaenga o tusi sa tatou whaitawina. Mua. E le aso ngā taanga e o mai ai le popo ngā. A e o mai ai fo I mal whao le tanga. Pei lava o le vaitau o noa e whao matia tangata le whaalongo ma le ustai. E whaasau ina I lātou o e whaatua tua ma tali tonu pea I le tua. Ia o ongalo na lua. Ia o nei tātou wola wha tala noa pe ola wha tala le. E pei tai e tātou nofo sauni ma nofo manatu natu I le atua I teimi uma. Mer fitalenga Iesu o le mea lea I outou nofo sauni ai. Wa o le itu aso tau te le manatu natu ai e sau ai le atali o le tangata. A onga nei Iesu no mamori lava I ona so ono o le tūlanga te na o iai Jerusalema. E no walatou le talia le fio mai o lo latou masia. Ina mta upo e lua sifuru ma le tolu. O lo whao ngā I Iesu le whao punga e whapea o I tā lofa I a te utou tusi upu ma Farisaio tangata whaafia mea tonu. E whaalima ona fetalai Iesu I upu ia I le mta upo e lua sifuru ma le tolu. Ma o le mafuanga lea ua wha matala I Iesu wha I longa o le aso ngā taanga ma pūpua ngā o le aso ngā taanga ona o amionga ma le whaatala tū o tangata I Jerusalema. O le whiau alo mo mori mai Iesu mo I tātou. A tātou le talia ma le whātua tua I le atua. Tātou te whea ngai ma pūpua ngā I le toia fio mai o le atali I o le tangata. A tātou sau niuni ma whaafuta tū mau maleli. Tātou te maua whamanuanga o lona toia fio mai. Po le alawa le taimi o le toia fio mai o le atali I o le tangata ma le toia fio mai o le ali. E pei o na ia fola folaina. O le mea o pitisili o na tā ua mo le tangata whātua tua
o le nofo sau niuni. Au mai fo Yesu, au tātou te saili ili po a whai longa, ai po le a fo ili tu aso le toe fio mai o le ali. Au le matafa ioi lea, o le matafa ioi na o le atua na te sila fia. A le tiute o le tangata, ma le tiute o le so, o le te talo, ma sau niuni mo le toe fio mai o le ali. A tātou sau niuni ma mana tunatu i le ali, e le fase se na foi tātou ini tala inga se se. Pefe toso ina foi lo tātou wola fatutua, e ni ke riso pepelo, mani perfeta pepelo. Vea pei tātou ma mori mawole, faola tanga na whaia Yesu ke riso, i lona soi fua ofo ina mai. Manuia le atua i le, alo whaiva o le tātou o tunui, tiu te ma whaiva o le nei aso, a o whanau foi tonua o onga ma le sa i linga o le poto ma le ata mai. E o tātou te talo. Mātou whawhtaita mai, loa lofa ma lo wanga le leitele o whaalia le nei taeao. E na o mātou wala whai mai, o mātou maua pele ola. Wao lau fio sa e le moe, sa e le tu le moe. Sa e tausi ma leo leo ina le soi fua ma le ola o lau whanau. O mātou tā oto ma moe. Aftai mo le aso fau, o e fo ina mai. Aftai mo le malosi whafowina, o e fo ina mai. Aftai o no mafau faunga le leima le malamalama. Aftai o no lua nganga pa ia e tauto o lua ina pēi mātou. O mātou sauni tiu te mawhaiva o le nei aso. Aftai o no au fionga i lo mātou whaitau ma whalongolongo. O mai pēla o fio mo i mātou e whātunu tonu ai o mātou wala. Whātunu tonu la mātou savali, whātunu tonu foi lo mātou wola whātua tua. Mātou whaftai o le tongi ola ina o le tangatanga sala e la fio lo lavalo pele o Yesu Keriso le na ia whaia le whaoletanga. Mana whaia le taulanga. Mana toi ta tala le awa noa e mafuta ai le tangata na whaia i lo lava whatusa. Ma oe o le atua o le na whaia i mātou. Maula o fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga e whawavau. Mātou whātu ese ma whamaulalo i o mātou se, ma mātou wangasala o e si le fia lava lo mātou o tua. Vai ma le ato o toa le tangata. A o mātou o atu i lau fio o e lava e te whamangalo mai. Ma e to e fausia ma to e atia e o mātou o langa. Ma e to e whatunu tonu la mātou savali. Ina i o mātou loa lau fio ma lo finangalo. Whamangalo i mātou uma. Mātou stalo mo le nei aso ma ono whama e moenga. Awa i mai lau fio i le ta ape atu. Le ulu fafo ma le ulu fale o lo nu. Sa ilinga whanau o le poto ma le malamalama. Ao ni tā leni foi e ta pena ina aino lātou wola whaonga ina mo lau fio. Mātou te tālo ina ia e whamanuia mai. O lo lātou ta ape atu. Ma le uia o ala telve vave. Mātou te tālo ia e whasao ina. Leo ngaru lue o e le a usu atu. Ma whea ngai matiu te ma whaiva ma sa i linga o le nei aso. Ia o manui lo whatasi mai. Mātou te tālo mo le nei o fisa whasala lau ma o na tiute ma o na whaiva. E mai lātou a ngaru lue ai. Mātou te tālo ia e whamanuia. Tofu i mātou ma o Vailaau mai mo i mātou. Le ngata i tono ngā ruenga o lau kalesia ma tono ainga. Mātou te tālo o manuia, mātou te sā ili. E na ia saunga le muai o mātou wola o le nei aso. Ia o ia mātou te tālo, ao ni te tālo le oa ai le o lava i lau whaafonga. Whaia lau lava finangalo ai le o mātou lotu.
o au mātou talo, ma wala au e ala i lo lava suafa i Iesu le li i malfaola. Amene. A tātou pepese i le vi inga o saunia. Katu vai u talo. Tu mo mai o mato lunga ma lunga o lau whanau le rolangi a toa le alofa ma le file mua lau a fio le tua lo mato tama. Le alofa sirisili ese o Yesu ke riso le li i malfaola. Ma futa ina i mato
e lau lava nganga pa ia nei se iau e le whaavavau lava. Amene.